Үтүө күнүнэн күндү күөх экраны көрөөччүлэр, эфиргэ асчыттар биэрии уонна ыытааччы мин Константин Матананов. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Оттон Роман, Романы билбэт киһи диэн суох буолта. Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания биир тутаах үлэһитэ. Үтүө күнүнэн, Роман. Үтүө күнү көрсө. Роман Үөһээ Бүлүү улууһугар төрөөбүтэ. Кыратыттан араадьыйаны истэрин сөбүлүүр уол, улааттахпына араадьыйаҕа үлэлиир буолуом диэн баҕа санаата туолан, куйаарга көтөр уһун долгуннаах араадьыйа эйгэтигэр киирэн үлэлээбитэ 15 сыла буолбут. 2011 сыллаахха сахалыы Викторияҕа ыытааччынан, онтон 2019 сыллаахтан телевидение араадьыйа ыытааччытынан саҕалаабыта. Араадьыйаҕа эрдэһиттэр, тэтим чааһа, спорду сэҥээрэбит, ыччат ыллыга биэриилэри, онтон телевидениеҕэ саҥа күн биэрииттэн саҕалаабыта, ол кэннэ күн бүгүнүгэр диэри Олох үөһүгэр диэн общественнай-политическай биэриини ыытар. Роман Амор диэн аатынан сыанаҕа тахсар ырыаһытынан биллэр. Иллэҥ кэмигэр волейболунан дьарыктанарын, айылҕаҕа сылдьарын сөбүлүүр. Чэ, бүгүн тугу хаалаан көрдөрөбүтүй дьоммутугар бастаан кэпсиэххэ. Бүгүн оттон мин сэнэн бу асчыттар биригэ килеппин наһаа олуһун диэн баҕарар этим. Бэйэм астыырбын олус сөбүлүүбүн. Уонна били киһи куйаар ситимигэр киирэн ас астаары гыннаҕына рецепторы көрдүүр диэ. Ону көрдөөтөҕүнэ били араас ингредиеннаах уустук баай бүлүүдэлэр тахан кэлээччилэр. Киһи били ылла даҕаны кыайан буһарбат астара. Ол иһин бүгүн мин хаха дьонугар көрөөччүлэргэ анаан хаамы худургу хас биирдии дьиэҕэ баар хортуоска уонна эт, ол эбэтэр картофельное пюре уонна эти кытта буһаран көрдөрүөхпүт. Хама худургу диэбиттэ. Уонна утах чайдаахпыт. Үксэ туох титинда моонньоҕон. Это инне клубника онно тот. Моонньоҕонно. Онно салааппытар оҕуруот аһа. Боростой. Хайыҥгалыы диэн буолар буоллаа дии. Саһаҕалыахха мин бу уубут номнуо оргуйда. Дьэ. Хортуоскабыттан хаҕылбахпыт дьэ. Оннук оргуйбут. Буспутун кэннэ тустук. Бүтэһигэр дьэ. Сөп. Хата оромду тохтоппукка. Маннык холуура амбастан хортуска. Улахан караганабыты. Орто ортотунан аҥардаан бараммыт. Романын бэн үллээбитин ыраатта дьэ холур. Мин ОСНан бу сибээс эйгэ тиэрдиэххэ дии үлэбин 2011 сыллаахтан саҕалаабытым. Ол онно буоллар мин Дьокуускай куорат биир бастыҥ сахалыы Виктория диэн чааһына радиота бар. Ол онно 2011 сыллаахха ыам ыйын бастакы күнүгэр киирэммин өлүөн саҕалаабытым. Ыытааччы быһыытынан. Ол онно киирэрбэр өссө отун историята кэпсээтэх куһун биһир өйөмү паар буолаах. Мин оҕор-дахпыттан уопсайынан бу радио ыытааччыта диктора буолар баҕа санаалаах этим. Ээ, уже баҕа санаалаах бааллар да Тоҕо диэтэр, кыра сылдьаммын дьиэбэр өрүү радио холбонон турааччы, Саха радиота. Онно, онно Эдуард Егорович Рудых билигин биир идэлээх куолаһын сөбүлээн истээччибин. Онно улааттахпына хайда эрэ мин кини курдук хаарыахпын баҕарабын диэн мин төрөппүттэрбэр иҥэн этээччибин. Онно оҕордохпуттан оннук баҕа санаабын иитиэхтээх дьыбытым. Онтон 2000 хаска 5 сыллаахха Дьокуускай куоракка көһөн кэлбиппит. Онно 14 нүмердээх Дьокуускай куорат оскуолатын бүтэрбитим. Оны бүтэрэн бараммын холобура отон Дьокуускайга олохсуйа кэлэн баран радиолар сөбүлээн истэр этим. Киин радио, Куйаар радио, онно ити Сахала Викторияны. Онно, онно биир үтүө күн ол 2009 сыллаахха буолаҕата. Сахалыы Викторияҕа радиоҕа ыытааччылары кастиҥҥа ыҥырабыт. Ким холунун баҕарар, баҕаста кэлэҥҥит бэйэҕит холунун көрүн диэбиттэр. Ону биллэрин истэн бараммын тутатына барбытым. Эрээри барарбар хардары толлубутум. Онно куоракка олохсуйбут ырааппыт доҕорбун, атаспын доҕор гынан илдьэ барбытым. Онно тиийбиппит. Маннык нууччалыы текст бербиттэр, ону тылбаастаабыппыт, онно диктофоҥҥа холобур хаҥаҕар көрбүппүт. Чэ, дорооболо, Соня диэн радио олорор эбиккин хаҥарбыппыт, бэйэбин билиһиннэрбитим. Онтон сөп иһиттибит, биллиэхпит диэбиттэрэ. Онтон биир доҕор доҕор гына кэлбит табаарыһым эмиэ оттон тоҕо кэллин эмиэ хаҥаран көрбөккүн диэбиттэр. Аны улла кини эмиэ чө таҥарыам дии хаҥарбыта. Киниэхэ эмиэ диэхпит диэбиттэр, онтон нэдиэлэ аста, кини нэдиэлэ аста ким да эрийбэт. Оттон арааһа батлар буолаахтар. Радиобын холбоото холбооппор ол доҕор гына бассыбыт табаарыһым радио таачта. Буолан аларар. Буолан аларар этэ. Картошкабытын ылбатан биһэбит. Сонно эрийбэтлэр дии. Сөп. Онтон сыйа баайа. Ото товарым эрди киирбит эмиэ да үчүгэй. Тоҕо диэтэр кини киирбитэ уонна били үлэлиир кэмигэр мин тиийэммин көрөөччүбүн. Хайдах үлэ бара турар? Били тиэхиньикэни кытта үлэлииргэ, хайдах саҥарар киҥирэргэ холобура киирэн үөрэнээччибин. Онтон холобура үһүс костюмар уопсанан киирбитим ити үлэҕэ. Сахалыы Викторияҕа. Иккискэр эмэ ааспатаҕым. Иккиспэр эмиэ ааспатаҕым. Онтон үһүспэр ол 2011 сыллаахха үлэҕэ киирбитим. Таҥара үһүс өбүлүр диэби курдук. Дьигини холобура бастакы астаабыттара эбэтэр иккисте астаабыттара касынан кэбиһиэм этэ буолла. Атын суолунан баралым этэ, эрээри ол оҕо ааспыттан иитиэхтэ сылдьыбыт баҕаһынаан баар буолан үһүстээн бараммын үлэҕэ киирбитим. Уонна ол 2011 сылтан саҕалаан бу 2025 сылга ылды. Хас мин 15 сыл буолан эрэрди. 15 сыл буолан. Отон Саха көрдөрөр компаниятыгар үлэбин 2019 сыллаахха алтынньы бастакы күнүттэн саҕалаабытым. Ото бастакы холор ити радио тахарга эфирга тахарга энтөһө ынырык долгутуу буолуохтаах диэһин бир. Отун били Сахалыы Викторияҕа иһин Дьокуускай куорат буолан хабаана рейкера буоллаа дии. Онтон тэтим радиотыгар Саха радио кэлэн баран уже Республика бүтүн республика үрдүнэн аны прямой эфиргэ хаҥыраҕан хас биирдии этэр тылын барар кыайан көннөрүллүбэт, ол иһин бэлэмнэнэн кэлэҕин, тугу саҥараргын толкуйдуугун диэбит курдук били. Эдэтэн текстин үөрэтэҕин. Быһыы иннинэ мээрийдэ кэрдиэнник быһыы иннинэ былаанна кэрдиэнник кээмэйдэ диэн. Барды холобура тутуһа бэлэмнии сылдьаҕын. Оннук холобура аҕалаабытым уонна ол били оҕо сылдьаммын Эдуард Урдук курдук буолуохум баара буоллахпына билигин ол Эдуард Урдугу кытта биир хоско олороммун Коллегам буолан хаалар. Коллегам буолаабыт. Наһаа үчүгэй. Быйыл радио хас 95 сыла дии. 95. Элбэх сылааса. 95 сыл тухары хылыр. Бу хаха хэрин барыны хабан кэпсии-ипсии холуннар кэпсээн нүкшө баайтык үлэлии турара туох була. Олох кэрэхсэбиллээх диэххэ сөп. Онно кырдьык ити үлэҕэ киирэн эмиэ атын эйгэ батта дии. Ис иһиттэн көрдөххө тэтим радио. Холура эти сахалыы Викторияҕа били музыкальный канал курдук үлэлиир буолла. Ырыалары хитимнээн, дьүөрүлээн биэрээччигин, онтон тэтим радио кэлэн холура бэйэм биэриилэри бэлэмнээн таһаараҕын, араас туһалаах рубрикалары бэлэмниигин, ырдатаҕын. Мин холобура бу быйыл радио 95 сыл итиэннэ Улуу Кыайа 10 сыла дии. Онон иһиэттэрин ити биһиги дьоруойдарбыт диэн Улуу Кыайын уһансыбыт бу Сэбиэскэй Союз геройдарын туһунан рубриканы оҥоробун уонна бу анал байына дьиэгэ кытта сылдьар биһиги буойуттарбыт, герой буолбут киэн туттар уолаттарбыт тустарынан эмиэ холобура хантан төрүттээхтэрин, ханна бу иһитиилэммиттэрин эмиэ кэпсээмин. Кылгас кэрчик рубрика оҥоробун уонна бэйэм ааптарскай туохтаахпын ырыа олох аргыһа диэн биэрии. Онно бу уостан түспэккэ күн баччааҥҥа диэри ыллана сылдьар ырыалар историяларын ааптардар, толорооччулар кэпсииллэр. Ол да ыалдьыт кэлэн кэпсиир да? Эрдэ устан биһэҕин уонна күнүгэр таһааран биһэҕин диэбит бэлэмнээн баран. Оту барыта эрдэттэн былаан буолта. Барыта былаан. Тэ эппитиэ кирэбит Эппитиэр туох наада диэтим биһиэхэ? Аан бастаан улукпутун хаарлыахпыт. Маны быһахарган кырбаат мин. Мин эппин кырбыам да? Сөп. Кэпсэтэ кэпсэбит да аспытын халсыы астаан иһэбит. Дьэ. Радиоттан ис өттүттэн ити туох диэтибит үрдээх эрэккэс эмиэ долгутуулаах павла ди. Прямой эфирдер буолаллар. Олох туспа эйгэ була. Ол туһунан кэпсээр эже. Күннээҕи олох хайдах ааһарый? Туох интэриэһинэй заданиелар киирэллэрий? Олор. Онно дьону кытта общение бар ди. Телефонунан эмиэ тахаллар ди. Вопрос берэллэр. Ото били өрөспүүбүлүкэ олоҕор-дьаһаҕар, уопсайынан бу буола турар түгэннэри тутатына холобура туох диэн этэллэр эти биһиги бу журналистика эйгэтигэр радио эйгэтэ түргэн холобура хаһыакка өр баа бэчээттэнэн тахсыа наада диэн курдук отто холобура радиоҕа ыллын даҕаны кэпсээн биһи концепт Оннуга. Онон били түргэн оҕус. Ото рубрикалар баалар. Оперативный өттүгэр токуйдуу. Рубрикалар баалар дии. Холур тыаҕа сырыттаххына, эн оттуу сырыттаххына, еще баай отууга эн диэн тахар дии. Инни курдук быстах кэпсээннэр, үһүйээннэр, дьону наһаа тардар дии саныыбын. Инни холур киһи үлэлии да сылдьан, хадар арадьыаҕын дии, радионы доҕор оҥостон. Хоп, хортуоскабыт олох күүскэ уойа тэбэн эрэр. Уотун кычатыахха. Уотун аччытан биэрэр. Мин хайыыбына холобура били үлэбинэн игин ардыгар опускаада сылдьаммын дойдубар даҕаны атын даҕаны улуустарга нэһилиэктэргэ тиийдэхпинэ дьонтон ыйытааччыбын дьэ ордук эһиги Саха телевидениетин көрөҕүт дуу, Саха радиотын истэҕит дуу диэн. Ону тон баһайар үксэ дии чэ. Хэттон бырыһыана сүүстэн радионы истэбит дииллэр. Аа, ти баар дии. Ол иһин радио күүһэ онно биллэр. Оннуга. Холобура, били телевизор көрөргөрөн олорон көрүөххүн наада. Бириэмэ наада. Бириэмэ наада. Онтон холобура, били тыа дьоно үлэлэр үгүс буллаа дии. Тиэргэн үлэтэ хаһан да бүппэт. Били баҕар хаһаайыстыбалаах эн дьоннор, ол иһин ити радиобут сыһырыытын иэптэригэр уктаһа дьонноор игин истэллэр эбит, хонуннар бардын. Ото кыжык киһи доҕор оҥостор дии. Аха, доҕор оҥостор. Кэпсии сылдьар. Онно эн бэйэн эмиэ үлэлии сылдьаҕын, эйиэхэ мэһэйдээбэт. Ол оннук киһи холобура хайыыр. Радио күүһэ маннык эбит диэн киһи билэ өйдүү түһэҕин. Дьэ арыыны миэхэ ыытаан. Туохха лукпутун саһаччы буһаран биэбиттэ. Бэйэн хантан төрүттээххиний, ханта сылдьан? Мин Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээхпин. Үөһээ Бүлүү нэһилиэгиттэн. 1990 сыллаахха этинньи 14 күнүгэр төрөөбүтүм. Орт бииргэ төрөөбүппүт үһүөбүт, үс уол. Мин орто уолбун. Улахан убайдаахпын, кини билигин Владивостокка олохсун олорор. Тимир көлөҕө диэхэ паас чааһынан игин дьарыгырар. Кыра быраатым Дьокуускайга баар. Эмиэ былырыын кини оҕоломмута, эдэр ыал аҕата буолбута. Онно мин бу НВК-ҕа үлэһэ буллаам дии. Убайым холобура хапчаах чааһынан дьарыктанар, быраатым эмиэ ыллыыр. Максим Дмитриевтэн баҕар истэн билэргит буолуо, ити дьол диэн ырыатынан бииргэ аадыра сылдьыбыта. Оҕото төрөппүттэрин эмиэ чаллыыллар ба? Хуоҕа. Хуох да. Дьиктитэ диэн дьиктитэ диэн онно этэр. Биһиги холобур аймахтарга улаханнык оннук били ыллыыр култуураҕа сыһыннаах эгин дьон отон баар эрэ таҕай хоҕус буллаҕа дии. Онтон бу эрээр ырыа өттүгэр мин таамастан ыллаан хаҕалаабытым буолуо. Ити ырыа туһунан кэсэбит буолбутуна, аны бэбээн ырыа ырыа таһардаҕын дии. Биир кэмҥэ элбэхтэ ыллаан, туохха гастролларга сылдьаан диэбит курдукта. Ол туһунан Ити радиоҕа үлэлиир киһи офсенан ырыаны кытта ыкса ситимнээх киһи буолар буллаа дии. Уонна ырыаһыттар ыллыылларын истэ-истэ холору киһи ыллыан баҕарар. Ол иһин ол да холобурун элбэхтэр ол радио таачтары ырыаһыт буолбуттара элбэхтэр буллаа дии барта. Ити миигиттэн аҕа диэххэ дии. Ити холобура элбэхтэр. Мин эмиэ холобура оссанан отоҕордох биталлыбын мин дьиҥинэ. Ити үөһэ билгэ оскуола үөрэнэ сылдьаммын араас кэккэ куруһуктарга сылдьар этим. Онно иһин били наһаа утумнаахтык дьарыктамматаҕым эрээр оттон иһин били базовай тугу билэр буоллаҕым хайдах. Суох, тохтоло сараара курдукта. Ол иһин радиоҕа даҕаны ол үлэлииргэ киһиэхэ чэпчэтэр. Хортуоскабытын буһара уурдубут, билигин кылгас тохтобул кэнниттэн халкы астыахпыт. Уонна чол ыһыдьаммын 2017 сыллаахха саха иһэрин биир биллэр продюсера, аранжировщига, культура туйгуна, Добун студия салайааччыта Антон Иванов диэн бар. Эмиэ биллэр ырыаһыт. Кинини кытта үлэлэһэн саҕалаабытым. Он тиийэн кэллин да. Оо, иннэ интэриэһинэй. Мин холобура кинини кытта билсэрим диэн туох этэ? Сайын бэс ыйа этэһэп. Онно буоллар ыһыахтар буолар күннэрэ. Улуустарынан, нэһилиэктэринэн. Арай миэхэ мин ол хаҕана автосервис аранан үлэлии сылдьабын өссө. Массыына арыытыгар сыытыгар буккуллаһар дьабын. Аны радиоҕа мөлөлүү Радио мөлөлүү дьабын. Оны буккуллаһар тахпын арай түлүпүөн кэлбитэ. Мастан ыһыттахпына. Алло, дорообо диир. Дорообо диибин. Мин Антон Иванов тиийдим, биллин да диир. Аа, билэн буллаа дии там. Көрөрө доҕор. Мин радиоҕа хаҥараргын истэбин, онно бу улуустарынан айаҥҥа гастролга барааргынным, ыһыахтарынан диир. Миэхэ ыытааччы наада, ыытааччы быһыытынан бассаҕам да диэбитэ. Сөп-сөп. Ону хайыт буллаа дии. Иһин ыытааччыгын да кэнсиэттэри, үбүлүөйдэри игин диир буллаа. Оны мин аа ыытан буллаҕа дии Бассаарыбын. Түгэн көһүннү буолаах диэммин. Аа чэбэт эбит, кэлэһэр дьаар диэн булла. Онтон студия тиийдим, онно беристибит, онно дьэ онтон ол хаҕаламмыта. Биир үтүө күн арай Антон масынатыгар саха норуотун артыыһа Галина Шахурдинаны кытта, уонна атын ырыһыттар кытта. Олоссоммун дьэ. Айаннаан иһэр эбиккин. Айаннаан иһэр. Мэ хаҥалаһан дьыппыт, Ньурбаҕа тиийбиппит, дьонтон ыла сыыйа баайа саҕаламмыта. Ото ол ата иһин бир бастаан сыанаҕа таххаххын наада баа дьэ. Дьоҥҥо таххаххын. Ону иһин бир долгуйаҕын куттанаҕын була. Аа, бастакы хаҕалаһан хаһан долгутуулаах баян туох да таҥаһан суох улах тесиэбискү лиһи дьэр ханнааҥы бүлүүгэтэ кэлбит үһү, ырбаахата кэлбит үһү. Арыы сыабаламма. Аа, дьон ырай хара оҥостон бараммыт дьабардахпыт дьэ. Аны интириэһинэ диэн мин Ол автосервиска үлэлиир дьоммун хайыыр этим өссө. Антоҥҥа хайдах гынан эрийбит киһи диэммин токуйдуу дьуутум бэйэ. Ээ, чоҕото туох бэйэтэ көрөн хайаабыппатта. Куйаарга ыытаа дьуутум баҕаһынаабын. Хайда эрэ ото уолаттар этэллэр этэн, улсенан оннук автосервиска ыдьабаккаҕан кыана киһитэ буолуоҥ этэҥин дииллэр этэ. Улсан хайда эрэ гынан токуйдаар игин дииллэр. Сыыйа ыдьаарамын ыллыыбыт иин буоллаа дьонно. Үтэн анньан көрөллөр да. Онно мин дьэ Хайдах гыммыт киһи, ханнык продюсерга барбыт киһи диэммин токуйдуу сылдьыбытым. Онто ол 2-3 күн буолан баран тутатына. Очо куйаарын олох үчүдүк Онтон Антонио оны бээтириэн тиийбит. Бээтэ эриэн тиийэт да. Киһин ыһаарылына ди. Инни боллар мен Антан берем да оны. Ложка бераҕын. Сливочный арыыбытын да. Мин хайыбын. Лукпун ыһаардаан бараммын. Манна арыы кутан биэрэбин. Өссө минньитэн биэрэбит ба. Уонна Ыта ыта оҕустана тупса түһэр. Сааччы шубаты буста. Хөп, эппитин хайдах быһабытый? Бу барыс дойдуламмыт баһан биэбит. Кубиккына да? Дьэ ол онтон хаҕаламмыт ырыаһыт диэн оҕустан гына таххар. Ол гастрол кэмигэр Антон оҕото баар этэ Эльза. Эльза Павлова диэн эмиэ биллэр ырыаһыт. Кинини кытта ити Николай Слепцов Хаара харах уһун суһуох диэн ырыатын саҥалыы тыыннааммыт биһиги ыллаабыппыт Эльзаны кытта. Дуэт буоллубут да? Дуэт, Ол ырыабытча үрдэлгэ киирбитэ, ити биһи компания тэрин ыытар конкурһар. Онно киирэммит эмиэ биир бастыҥ номинация кыайылааҕынан булбуппут. Онто били холун хоҕустулаат да. Ааха. Дьон тыл таһаҕаламмыта. Дьонтон бэйэм хоҕотохтуур ыылыы таһаттан киирэн барбытым. Ото ырыаҕын ким хуруйар бэйэм айаҕын дуу? Бэйэм Үөһээ Бүлүүгэ дойдубар эрайбыт ырыалаахпын. Хотун Бүлүү диэн. Уонна холобура атын ааптардар ырыаларын толороммун. Толороҕун диэн. Ыытабын. Бэрим мантан мен кырбаһа турарым суохту бераары. Бу ынах ата диэбитти. Бу Мэҥэ Хаҥалас ынаҕын этэ. Абытай сыалаах эбит батта бу. Табаҕа нэһилиэгэ. Мин ол радиоҕа үлэлиирбэ били радио таачыта туохтаах ти эпииргэ таххарыгар ааттаах буолар ти. Дэрэ? Псевдоним диэн. Миэхэ холобура оҕордахпыттан доҕотторум атастарым иҥэрбит ааттара баар. Амор диэн. Сөп. Үгүс дьон билигин даҕаны ол аатынан ааттыыр. Амор диэн батта. Ону дьоннор наар ыйытааччылар ол. Тоҕо инник ааттанныҥ иин диэн. Онно оттон ити Рома диэн ааты тиэрэ туттахха. Амур болар. Амур диэн булан хаалар. Эп. Уонна биир омуктуур бар этэ. Арабскай туох эрэ. Ол хаҕана оҕо сылдьан. Ол туох эрэ аман аман диэн ыллыырын амур амур диэн хаҕар хаҕар булар этим. Онтон амур диэн тут таптал диэн бар да. Ону чигинэ били таптал диэн ааттаннын да диэн этэллэр этэ дьоннор таайаннар. Э, ху ааппын тиэри тутан биспитим диэбитим. Онтон ыла же Амур диэн ааты илдьэ сылдьыбытым. Уонна ити ити ааппын хайыы сылдьабына били тохтото сылдьабын диэххэ дуу. Уосайынан отуппун иин туолан баран киһи били уже хайыыр буоллаа дии. Хаһааҥҥа диэри бу Амур диэһин буола сылдьыахпын диэн токуйдарын киирэн барбыттара. Уонна били хайда өрөспүүбүлүкэ таһымнаах радиотыгар кэлэн баран эфиргэ Амур кэллим диэтэхпин миэхэ эрэ өйдөмө курдук этэ. Ол иһин холобура бу билигин эфиргэ таххарбар эфиргэ Роман Алексеев баарбын диэммин холобура этэбин. Тахсаҕын диэн. Бэйэм ааппынан аха. Оннук курдук холобура тэйитэ сатыыбын. Онтон телевидение хадда кэллин? Ол туһунан кэпсээчи. Телевидениеҕэ ити Тэтим радиотыгар от компания үлэлиир буоллаам дии. Онно 2020 сыллаахха миэхэ Олег Колесов, Олег Егорович Талбан. Кини буоллар кэлэр саҥа сезоҥҥа Ньургуяна Ботуеваны кытта биир дойдулаахын кытта саҥа күн биэриини ыыппаккыт дуо диэн этии киллэрбитэ. Онно ол 2020 сыллаахха саҥа күн биэриини ыытан саҕалаабыппыт. 2023 сылга диэри ыыппытым. Прямой эфир. Аха. Прямой эфир олох тохтаах буолта. Долгуту хасырда биэс туран кэлэҕин. Эрдэ. Эрдэ туран кэлэҕин. Онно кэлэн бараҥын дьэ Эмиэ оо ынырык булла. Хамсааһын бөҕө да. Бүтүн өрөспүүбүлүкэни уһугуннарар диэн. Манан дьыала буолбатах буоллаа дии. Үтүө хасырданан диэнэ көрсөбүт да. Дьон эйигин көрөн уһуктар буоллаа дии. Ол иһин олус долгутуулаах этэ. Махтанабын, аан күн биэригэттэн икки эдэр дьыл үлэлээбитим. Онно тохтообутум. Билигин ити общественно-политическай олох үөһүгэр диэн биэриини ыытабын. Ол киэһэттэн киэһэ таххар. Оптуорунньук уонна чэппиэр күн ахсын. Онно холбоотуутта? Холбоон аха. Нөбөн биэриэххэ. Түс аһаччы ыһаарылаан биэбиттэ маны. Биэххэ. Радиоҕа куоласкын истэр буолахтарына, эн билин дьон инникигэ таххан олоруоххун наада буолла дии. Радио арай худургу булла, ким да игин көрбөт, холобуран текстин бэлэмнээн кэлэн бараҥҥын көргөр сөп, онтон телевидение таххаргын бэлэмнэнэн таххар буллаан дии. Көрөн туран хаҕарыахтааххын дии курдук. Маннык гына гынаахпа буллаан дии. Оны били бэлэмнэнии өттүнэн даҕаны үчүгэй уонна камераларга үлэлиэххин наада, ол өттүнэн араас. Радио холобура студияҕа оҕотоххун, оператордар инһуохтар олороҕун онно истээччиҥ кытта радио долгунун нөҥүө сибээстэһэҕиммын. Ураттан наһатар. Уоннаттан дьону кытта кэпсэтии биир кэм спортсменнар кытта кэпсэтиэххин сөп, биир кэм быраастары кытта кэпсэтиэххин сөп. Ону теманы уларыйа сылдьар буолар. Теманы уларыйа сылдьар. Наһаа интэриэһинэй уонна наһаа үчүгэй үлэлээхпит. Дьылҕабар олуһун махтанабын. Күн аайы барыта аһаҥа. Оннуга. Бүгүн бу кэлэн турабын эмиэ аһаҥа диye курдук дии. Хаҥаттан хаҥа дии. Мин бу холобура тоҕо хортуосканы астыыбын диye. Оксанан хортуосканы сиирбин уонна хортуосканы астыырбын олуһун сөбүлүүбүн. Ордороҕун дии. Ордоробун аһаа. Хортуоска араас көрүҥэ, ити хоккой буоллун, пюрета буоллун, ыһаарылаан баран били фрида курдук оҥоруохха сөп диэн курдук. Ол иһин дьиэбэр хортуоска астыырбын дьон эргэһин биир күүтэр кэтэһэр. Онно эйиэнэ хаһаам эйиэнэ быдан минньигэстэним илэ. Этээччилэр ол иһин бу асчыттар биириг ыҥырбыттарыгар тугу астыгын диэн эппиттэригэр тутатынаттан сөбүлүүр хортуоскабыт. Оннуга. Кудургутук дьэ. Кудургутук. Наһаа усложняды эмэ. Оны били көрөөччүбүн эми били ас астыыр барараас рецептери көрөр булла. О дьэ бүгүн биһиги туора болгарский туора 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 кунжут мунжут диэн дахтарына еще миэхэ диэ уох диэн арааран биһэ. Ол иһин бүгүн көрөөччүлэрбит холобура көрө турангыт бу хортуоска уонна эт эрээр тутан Когда минньигэс буолуо диэн эрэнэрэбин диэн. Минньигэс буолуо уонна мин быраабыланан диэбит курдук. Өтө оргуйбут ууга хортуоскабытын куттубут, пока тустаабаппыт. Бүтэһигэр тустум диэн. Бүтэһигэр тустуохпут. Эппитин ыһаарылыах иннигэр биһиги улуукпутун ыһаарылыыбыт. Көмүс дьүһүннэммитин кэнниттэн киниэхэ биһиги арыы сливочный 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 арыы биэрэбит уонна минитэн биэрэбит, хытын тупсарабыт, ол кэнниттэн дьэ эппитин угабыт. Эппитини турдун дибээтэ шөмөр буолуо. Хортошкобут хандаабы курдуга. Көрөр. Хортуоскабыт Оннаабытын бииккэни көрөөччүбүн. Чуть-чуть өссө Өссө кыратык туруон наада. Хөп, боргуйда дии, билин хайыахха. Икки чеснок ылабыт. Өссө дии. Хөп, дьэрэ. Уонна оннук ламмыт. Секрета манна Оннук лам быраҕан биһэбит. Онну дальше турар. Амтанын бердин дем. Буһуор диэри турар. Сөп, сөп. Ол чеснок экки бар гымплады диибинэ. Хортуска Онтон буспутун кэнниттэн уутун хөккөөн бараммыт эти чесногун эмиэ ылан биһэбит. Чисто амтаннар биэр. Амтан биэрэр. Чаарабан халхыы бу эппит ыһарылан эрэрди. Эппитин чугаһаата. Дьүһүнүн ылан эрэр. Тустубут. Картошка түмэ олох чугаһаата дьыбы. Бу чесногун хата кэллэ. Дах эрэккис секреттээх эбиккин дибээнэми. Холор биһиэнэ стандартан хос куллаана. Манна кыракый нюанстардаах эбит эмиэ. Буспутун кэннэ биирдэ туустуур тумалыыр үгэстээхпин диэххэ дии. Сөп, оннуттан халхыы так кэпсэтиибитин. 2022 сыллаахха Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр ийэ сыла этэ. Онно сөп түһэннэрэммин ийэ сылыгар уонна алтынньыга алтынньы үһүс нэдиэлэтигэр ийэ күнэ бэлиэтинэр сылаайа Саха сиригэр. Онно ыламмын концерт оҥорбутум. Бастакы айар киэһэбин. Махтанабын ийэбэр диэн. Өссө көлө олорсуй норуоттар доҕордууларын дьиэтигэр. Улахан Үчө бээн айар киһи буолуо. Сордук концертин оҥорбутум. Үрдүк таһымнаахтык ааспыта. Отон дьон сөбүлээбитэ. Бэйэм да астыммытым уонна ол кэнниттэн хайа албытым. Сойо албытым. Тоҕо? Ырыа өттүгэр. Билбэппэ ханна эрэ этэрбин этээспитим диэби курдук барытын таһара эспитим уонна пока тохтоон эрэрин диэн санаалар. Ото кыратык маннык паузалаан эмиэ ылааччылар барда. Онтон эмиэ хаһан эрэ төлөтөбөн биэриэ ылла. Ол иһин кулура билигин мунньулла сылдьар диэххэ дии. Хаҥыр ыйын таһарбаппын. Ол онтон ыла тохтообута. Уонна билигин икки илиибинэн үлэбэр умса түһэн сылдьабын диэххэ. Аспыт барыта буһан бэлэм буолан эрэр. Билигин кылгас тохтобул кэнниттэн халхыы кэпсэтиэхпит. Ото бириэмэҕин хайдах аттарынаҕын эти холобур биир кэмҥэ түбэспэтин курдук иһин хайыыгын да? Былаанныыбын. Былааннаан биэрэҕин дьэ. Кэлэр нэдиэлэ миин былааннанан турар. Ханна барыахтаах, хайыахтааҕым онно Барыта вперед. быыһыгар киирэн биэрэллэр. Хурунабын. Баччаттан баччаҕа, манна баччаттан баччаҕа дьаппы. Оннук киһи били былааннана үөрэннэҕинэ оҥорор дьыалата даҕаны ситиһиилээх буолар уонна били бэйэм да астынаҕын диир курдук. Оннуга. Онно бириэмэҕин даҕаны аттара үөрэнэҕин. Аттарынарга үөрэнэҕин баҕа. Та халааппыта кириэхэ. Халааппыт сүрдээх ходургу диэтибит. Боростуой онтон онтон эриэхэбэй суох. Иннин кэннин быһабыт. Бу отой Хибиэһэй оҕус сууну ыларбын сөбүлүүбүн уонна помидору. Уонна бу сыта тутатына кэлэргэ. Хайыҥылыы. Дьэ. Ону астынабын. Урут холобур хайын эрэ оҕус сууну кэтэһэн буллаххына, билим уонна кыһыннары хайыннары да. Оттон ити кэлии оҕус сууну ылан иһиэтэхпинэ, отой маны хыт биэрбэтэ. Аа, оннук Оны амтаны биэрбэт. Дьүһүнэ баар курдук эрээри Хыт амтана суох. Хыт амтана суох. Эриһинэ курдук. Онтон бу Ити Дьокуускайга үүннэриллэр бородууксуйатын ыларбын туттабын. Бу киһи хараҕар быраҕыллар дии. Дьүһүнэ, сыта. Оҕурсу сыта араас кэлэр дии. Ошо баар. Роман, это бэйэн маннык оҕуруот аһын иһин олордооччугун ду? Суоҕа. Ийэбэр ийэм марха олорор. Онуттан Оҕурсуу, помидор олордор. Отон тус бэйэм суох буоллаа дии. Ти ийэбэр көмөлөһөбүн. Оҕуруо таһан олордук. Отон үлэсэ элбэх була дии да. Буору киидэлэ, хайа диэтэххэ. Ийэм бочуоттаах сынньалаҥ олорор пенсияҕа. Ол иһин дьиэтигэр олорон хайыннар ити сибэкки ырааһын, оҕуруот аһын олордорун сөбүлүүр. Киирдэхпинэ көмөлөһөбүн. Ардыгар куораттан иһин ханна эрэ барар түгэнигэр тиийэммин кини оннугар бүөбэйдиибин. Оҕурутун аһан көрөн истэн. Сыыс отун быһан быраҕан хайаан. Ким bir үлэттэн таххабат да. Ой ой ой, мына дьүһүнэ дьүһүнэ. Дьэ. Сүрдээх боростуой курдук гынан баран киһи көрдөҕүнэ хараҕынан бастаан таптаан сөбүлүүргэ. Уонна мин биири тутуһабын ээ. Хайа баҕарас отон осенын опыттаах бу ас астааччы повар киһи билэрим буолуо дии. Подачаттан оннук тутулуктаах батта. Оннук. Тутулуктаах этэбин дии. Киһи аан бастаан хараҕынан таптыы көрөр. Онтон дьам сайаҕын булар да. Мин эмиэ оннугу тутуһабын. Холобура ас астаамман боростой баады бирдахтарына астыммат. Оттон бэйэм астаатахпына дьэ оо араас отунан маһанын киэргэтэн биэрдэхпинэ ото оо астына астына иһиллэр ото. Оннуга. Миннигэ хии дии иһиллэр. Хэп буолбут курдук. Аа, хэп буолбут. Ону пока туора тардан биһиэхэ. Онно билин хортуоскабытын хилиэлэбит баат да. Роман бу астыыр кэммит ото. Картошка чугаһаата дьолох. Ити бусты буолан арааран биһиэхэ. Арааран биһиэхэ. Тоҥохпут. Төһө бултугуну балыкка дьаҕан дуу? Оо, дотой бултаабат киһибин диэх. Оттон бу этэллэр киһи эр киһи саһарын истэҕин аайы айылҕаҕа булка сылдьар чугаһыр диэн. Ону хайдара кэлиэх курдук миэхэ. Ол иһин бу баҕа бар. Оттон экзамен туттаран хайаан хаалан булка сылдьан. Онон хоторунан сылдьарым буолуо диэн. Тыманы тоҕуха да. Аха, ити кутун тоҕон биһэбит. Эрэр оттон син биир саха киһитэ буолар быһыытынан кус иин сиибин сөбүлүүбүн. Хортуоска утуну хүккээтэбит. Уонна дьэ бу секреппитин хостубут. Чеснокпутун хостоон биһэбит. Биһиэхэ туһатын биэрдэ. Амтан эрэ биэрэр буолла. Наада туһах диэби курдук Дьонтон сыыйа-баайа биһиги бэһийэн киирэн барабыт. Аажу, арда ханаабытын ууран туран Хымнаабыт. Да? Хымна. Манны гынабыт. Гына турабыт уонна арый ортотун булбутун кэнниттэн өссө bir сигаретпит барар. Үүт. Үүт кутан биэрэбит. Evet. Хороҕон онтон кутуохпут. Хойуу дьаһанаатаххына да эбэн биэрэҕин бар да. Эбэн биэрэбит. Дьэ билигин арыыбытын эбэн биэрэбит онно. Та икки чайный ложка диэн хэп. Бу хараҕым көрөн уктум ди. Дьон халгымын иһэн киирэн барабыт. Ити үлэҕэр эн хаамай кыдьык тугун үлэн инструмена диэххэ да куолаһын булаа ди. Куолас. Ону хайдах харыстыыгыный, хайдах дьарыктанаҕыный? Туох диэн өйдөбүл баар эбитэ? Киһи куолаһа ыһылтан ыһыл маннык чөлүрүйэн, уларыйан иһэр эбит дии. Мен ити 2011 сыллаахха радио киирэрбэр радио тахсыбыт куолаһым отой атын оҕо куолаһа буолла курдук ханна эрэ отун атын уонна оттон бу 15 сыл эмиэстэн көрөҕүн отой атын билигин бу 25 сылга кэлэн турабыт эмиэ ыһылтан уларыйа турар уонна Оттон улахан оннук хайаабаппын эрээри эфиргэ тахсыам иннигэр мин эбэһээт яблоко сиибин. Ээ диэ. Яблоко. Дьэрэ, ол туох секрет биэрэрий? Отон уһугуннарар. Уһугуннарар. Тылгын уһугуннарар. Хаҥарарын даҕаны чопчу үчүгэй иһиллэр буолар. Биир яблоканы чон олох эфиргэ хаар туран иһэн биһиэхэ. Иһэн биһэбин аха. Оны кимди көрбөт, кимди көрбөт ыла иһэн биһэбин. Ити холор ким эрэ үөрэппитэ дуу или ити холор Туох тиэн баар этэ? Ханна ыстатыйаах бутум. Яблоко кофе таар будан киһини уһуннарар диэн хассырда. Садыт дьэ. Ол иһин радио тахсыам иннигэр эбэһээт яблоконы сиибин. Уонна били боростуой маннык Ü, У, А диэн дьарыктары оҥороҕон буоллаа дии. Аны хаҥаран көрөҕүн. Чайбытын чөөрүөххэ. Чайбыт плана биһини ити оттоох мастаах диэтибит. Кудаҕа буоллаа дии. Гынабыт. Чайникпыт оргуйбута. Бу куолаһы харыстыы хатыыгын Тымныйан хаалахан шарфик шарфиктаах хаджаҕын. Холобур. Отун этең. Хаска диэххэ да. Бу эфиргэ тахаара дьаҥын хасы дэрдэ туран кэлэбин диинди холобур. Ону киэһэ мен ыдьан халыкан эһэп була. Отун ону була иликтиэх. Бу алта сыл үлээбитим тухары биирдэ больничныйга бараһадьуутум. Ол били хамсык кэмигэр этэ. Ота этэҥҥэ сылдьабыт диэбит курдук. То били эмтэринэн. Уонна эм наһаа испэккэ улаатым. Ийэм оннук үөрэппитэ. Араас эти антибиотиктарын испэккэ. Иммунитетын бэйэтэ охсуһан аһардыахтаах диэн. Оннуга. Ол иһин холобура ууннан, туустаах уудалаах ууннан хайҕанан иин диэбит курдук. Киһи организма бэйэтэ хайыахтаах. Эминэн бэйэбин хааламмаппын. Эпэ. Оннук кытар туга. Пүрүөбүт бэлэм буолла. Пүрүөбүт бэлэм буолла. Дьоммуту көрдөрүөххэ. Бу. Салаптыгар хайыахха? Биһиги Карата карылан беребит. Көп карата ырылыыбыт. Наха толору буолар. Баммыт тустубут. Баммыт буккун биэбит. Күөх хайыҥҥа оҕуруот аһа. Билигин хаамай кэм буллаа диэбит да. Бэс ыйыгар киһи маннык халаат иирдиэ. Таһырдьа олорон, үттээх, арыылаах килиэби кытта. Дойдугар төһө элбэхтик аты хайын дьаам бар? Оттугун, хирастаан. Оттообоппун. Туох отон үтүө көстөөхпүн. Жыл сылга отон өтө үтүө жыл кэмэ бар диэбит да. Саас, күһүн, сайын. Кыһын. Дьыл кэмигэр бараммын эбэһээт Бүлүү бэҕэ алаадьы уурар, көрдөһөр үтүө үгэстээхпин. Ол иһин бара сатыыбын. Хайын бараммын эбэбин көрөбүн, күһүн бараммын эмиэ алаадьы уурабын. Ити курдук дьыл кэмигэр бараммын махтанабын. Наһаа үчүгэй. Онтон ийэм ийэтэ баар, эбээм. Киниэхэ бараммын түһэбин. Онно ол эбээ мин айаннаан иһэбин диэтэхпинэ кини алаадьытын астаан кэтэһэн олорор буолар. Бэлэмнэнэр Дьэ өрүскэр киирээр олороҕун кэл тиэтэйэн кэллин диир кэлэбин тиэрэмин өрүспэр бараммын махтанабын. Картошкабытта амсайыахпы билигин. Картошканы ламмыт оннук эппитим не вот ас хайда биэрэргиттэн наһаа тутулуктаах диэн. Киэргэтэн. Вот улам били бырагам бааннар дио бырагамай бидахтана. Хаддар булааччы дибат. Ол иһин усаны подачаға болҕомто уура сатыыбын. Эппит олох наһаа чудук. Саһаччы буспут. Унуламмыт дьэ оппутар маспытар кирэбит. Бу мето от мас витамин була билин хайыҥҥы кэмҥэ батта да. Киһи холор эти сир былаана хим бир оҕуруот аһын хихтээх. Ол бар. Де? Отой булла. Оны си чачайбит сыта мен наһаа чүй миннес пай дежан хатагалар. На студия хер олох хаппысымы бу маана дьахада. Бу эмиэ да боростуой курдук эрээриттэн өккө баһырдахха. Онтон нуга көстүүтэ наһаа үчүгэй. Дьэ экзаменнээҥин амсайан көрөрүм. Онто билэ амсайыахпыт. Чайбытыттан кут. Күрдээх боростуой подурга курдук гынан баран бэйэтэ иһэр кыра секреттердээх. Батта оннук изюминкалаах буолтаахпа. Пүрүөбүн амсайра. Бөдүк олох умнаас баа ураты наһам ниэс. Олох домашний домашний диэби курдук дии да. Эти кытта олох олох үчүгэй табыллыбыт. Оҕуруот аһынан бататан биһэр да. Дьэдэн хаттаах. Хуу, дьик. Наһаа үчүгэй хаттаах ол. Насыщенный наһаа үчүгэй буолбут. Романтын биһиэхэ быс булан кэлэн ыалдьыттаабыккар барҕа махтал, манна курдук үлэн таһарылаах, элбэх көрөөччүлээх, онтон доровой хыртаха куолас баар булдун да. Яблоко хи-хи диэки Барҕа махтал. Айыга махтал. Күндү көрөөччүлэргэр эмиэ баһан ааҕан тиэрдэргэр. Күндү көрөөччүлэрбит, саха телевидениетин итиэннэ биһиги быйыл үбүлүөйдээх Тэтим Саха радиота, Саха радиота саҥарбыта 95 сыла, онон тапталлаах радиобыт истээччилэргэр, киох крамот көрөөччүлэргэр бу көргүтүгэр биһиги чөл чэгиэн туругу баҕарабыт, ыалдьымаҥ сүтүмэҥ, кэрэҥ ардарга мэлдьи лыах курдук кэрэ, чэчир курдук намчы, ньургуһун сэбэккили кытаанах санаалаах буолуҥ, онтон эрбэттэргэ этэҥҥэ буолууну, уонна ситиһини табыллыыны баҕарабыт. Аныгы эпиргэ көрсүөххэ диэри. Махтал. Уонна минньигэстик аһаан!